សូមស្វាគមន៍ដល់កូនចៅគ្រប់អង្គសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនជនរួមជាតិខ្មែរលើខ្មែរក្រៅខ្មែរកណ្ដាលហើយនឹងជម្រាបសួរកូនចៅដែលបានចូលមកខ្ញុំទាំងអស់គ្នាទីនេះគឺសូមឲ្យកូនចៅចាស់ជួយចែកចាយខ្ញុំផងចាលោកយាយសប្បាយចិត្តពេកសប្បាយចិត្តណាស់សប្បាយចិត្តហើយចៅឲ្យលឺថាកុំរកសាកុំរកគេមិននៅស្ងៀមឯង ហើយគេនឹងដាក់តន្តកម្មដល់អ្នកក្បត់ជាតិពុចមកខ្សែដាក់សំក្បត់ជាតិចាត្រូវផ្លាស់ប្ដូរហើយលោកជាមិនអាចពាក់អាវដដែលបានព្រោះអាដែលអស់ហើយទឹកដីត្រូវអោយចៅត្រូវយើងទៅទៅដោដោចេញទៅដោចេញទៅហ្នឹងហើយខ្ញុំលឺសំឡេងលោកដាច់ចូលណាគាត់មានប្រសាសន៍ខ្ញុំតាមអត់បានខ្ញុំចង់ឆ្លើយទៅគាត់បន្តិចចាព្រោះអីគាត់បាននិយាយចៅអើយហ្នឹងហើយចឹងខ្ញុំចង់ឆ្លើយតបទៅគាត់តាមបន្តិចទៀតចង់ចេញច្រើនណាស់តែនៅជាមួយខ្ញុំតែមានផ្ដាក់ផ្ដាច់តែអត់ដល់មកសោះ ខ្ញុំបាញ់តែនៅក្នុងផ្ទះអាអីនេះស្អាតណាស់ម្ល៉េះអើយខ្ញុំហត់ហើយមិនបានបណ្ឌិតទេខ្ញុំជាឪបណ្ឌិតខ្លួនឯងទៅហើយអឺបណ្ឌិតចូលរបស់បណ្ឌិតអឺហើយខ្ញុំក៏សង្កេតថាខ្ញុំនឹងខ្លាយទៅក៏ជាតាបណ្ឌិតតទៅទៀតដែរវ៉ាយសំដានណាអឺបណ្ឌិតខ្ញុំជានាយករដ្ឋមន្ត្រីហើយខ្ញុំមានសង្គមថាខ្ញុំក៏នឹងខ្លាយទៅជាឪនាយករដ្ឋមន្ត្រីទៀត ឥឡូវខ្ញុំមួយឥឡូវជាប់ឆ្នាំទី1ហើយចាក់ខោអាខ្ញុំប្រាប់ថាមកពេលឆ្នាំទៀតចង់ឲ្យទៅបញ្ជើញយកតំណែងនាយករដ្ឋមន្ត្រីមនុស្សពឹសដាក់កូនដល់ហើយគាត់មានហើយខ້ອຍៗតំណែងឡើយសូម្បីតែរាជការត្រូវចៅពេលដែលអោបកូនមកជួបខ្ញុំនៅទីក្រុងកំពែងថ្ងៃ21ខែកុម្ភៈឆ្នាំ1965គាត់បានហៅខ្ញុំទៅធ្វើស្រែវិញឈប់ឲ្យពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងនយោបាយ ក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំបានប្រាប់គាត់ខ្ញុំថាបាយរហូតនៅប៉ុនតងបាយត្រឡប់មកវិញអូអើបណ្ឌិតអើយខ្ញុំតែងបដៅកូនខ្ញុំឲ្យចូលអង្គអង្គពាក់ព័ន្ធនឹងនយោបាយសុខទៅរៀនវេប៉ុន្តែចឹងហើយឥឡូវនេះវាហួសពេលហើយខ្ញុំនឹងអត់ទេវនឹងជំរុញកូនខ្ញុំចៅខ្ញុំឲ្យចូលប្រឡងក្នុងនយោបាយទៅហត់ទៀតហ៎ អូមិនតាមហួសណាអើយអូបណ្ឌិតអើយសុំឆ្លើយតបលោកអូបណ្ឌិតទៅចឹងណាលោកអូបណ្ឌិតມັນតាមហួសពេលទេលោកអូបណ្ឌិតអូបណ្ឌិតកូនបណ្ឌិតហើយចៅសិតតែបណ្ឌិតអើយចង់និយាយថាម៉េចណាបណ្ឌិតអី ហ៎តូនសានថាម្ដងទេមើលចង់ស្ដាប់បណ្ឌិតម្ដងទេនេះឥឡូវខ្ញុំវិលវារីយឯងណ៎ឯងបានចោទហ៊ុនសែនថាល្ងងណាស់ប៉ុន្តែត្រូវហ៊ុនសែនប្រើណ៎ឯងឲ្យជួយកែរដ្ឋធម្មនុញ្ញឯងប្រើក្បាលណាស់តែមែនអូបណ្ឌិតខ្លាំងអញ្ចឹងណាឃើញទេឃើញណាថាអូបណ្ឌិតល្ងង អូបណ្ឌិតប្រើក្បាលស្ដាច់ទៀតណាមែនទេប្រើទាំងក្បាលស្ដាច់ទៀតណាមែនទេណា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 ណ
men cái men rừng khmai cả hòn yếm đặt chân bị khmai cả hòn hay xua bằng ôn xua tha nhưng trong xua tôi là hôn sai tha khmai cả hòn bồng bay bị chặt chặt pram mà tuần mà lâu mà anh chả mày ta bọc khmai cả hòn men đồ ấy chẳng nhưng chạy bằng ôn sẽ đập ở chọc hay dân nâng rập tổng ốc này rập chứ nằm đây là bị khmai cả hòn mà sắp ngày nhưng chạy chọc chứ chắc.
À lấy giấy tiền tay ra thầm lịch. Bao nè ai thay nè ai mà chạc cả cây. Nếu phẩm hai cây, bao cứ biết mày chia bị hôn xe. Chứ bao lạc lạc hả ấy. Chia chắc chưa. Từ sao tới. Sau bây giờ thằng ấy đông chuyện thằng ấy. Miệng cả bộ chia. Cứ chân đi. Không phải chân ta đó. Máu thơ lại khách liêm. Cắt đôi dụ, quy máu cao thật tôi bán lại khách. Ta nó chia vậy. Nó chia vậy. Bà xâm chìa khiêm là gông khiêm bằng ai trao cái ba đại bán đi. Để anh tới trăm hạ cái lại đi. À lấy ba này dây pin này. Thà này anh bắt bán hôn xa em pra đi. Cho ba này anh thăm bán hôn xa em pra. Hết ấy ba này anh xa kê ra thăm luôn. Thôi thưa bạn. Ở đâu chung phát đâm tao xong tay cái chân á. Hôn xa em. Bật kê, bật tô. Chắp chọn lục hôn sàn bậc kẻ đó nè, cái đấy nó bậc kẻ mình tên. Hay khi nhung có chưa đây, thả Âu vẫn đứt nâng á, con có vẫn đứt, á châu có vẫn đứt nâng á. Á Âu nâng mà đứt ấy đó nhỉ. Lục hôn sàn đang thả Âu vẫn đứt ấy. Vẫn đứt mê cháu. Vẫn đứt mê cháu, mình thấy cái rào bì. Bà đào con, bà đào châu, ở chế bọc, ở chế cả họ kê. Ý hay khuôn anh, thả ô thả khuôn anh, nhưng mà miền áp cái đồ chứ. Vẫn tay khuôn sàn anh cũng dốt. Cũng dốt là bọp khmai cả hôm, xa mây cả khmai cả hôm. Khuôn anh thả đọc chanh bị khmai cả hôm. Bây chứ nằm bằng bây khái nữa nhá. Anh ấy dùng xong chạy chạy hay phát đắm thả khuôn sàn. Cũng dốt à, chấm đích là bạch khmai cả hôm. Nên dốt mà priệp thiệp nâng xa mây kìa lâu đi. Nó lâu bằng đất. Trâu dương, priệp thiếp thầm mây kê thầm mây dạ lâu đấy. Bị phương bạch dạ văn ấy. Mình mên dục thầm mây ở Tây Tạc Càng. Dục mơ priệp thiếp ôi dùm lực ôi côn thầm mây. Công bọc kê bà to tổ tiết. Ná. Chùm nay thầm mây bà lây phương sát nữa ná. Mên là nào. Thấy hôn sàn ấy. Hôn sàn. Hôn sàn đấy. Ông cơ xuông tha bà tê miền cầm nát nát xét tất cạch Campuchia tì bay tù à xin ông tàu nát tàu à xin này à tì bay tù à xin nhưng bà dây bà rưu à xin hôn sàn tàu chọc ngay tì đọc buồn nế kì mau bà tê nâu à xuy à nâu bà tê bà dịch nâu tì cầm nộp tế bài dịch nè con sàn cái màu ấy bị chập ăn nặc ở phía nước này cho mơ đây thì ta nộp về để hôn sàn máu ta lại cho bôi nâng thả cùng rộng mệt nhàng mệt nhá chân hôn sàn cùng priệp thiệp ấy cùng bao kia bà rập bà to tiết á bà thả cùng ấy bao kia bà to tiết khuôn ai để tha cho dột tạc rừng khmai cả hôm đọc chân bị khmai cả hôm kệ đăng cầm đất hôn sàn ai chậm bắt nà tha hôn xa mình dây được ổn nữa. Cứ khám ai có khó nè. Bố hôn xa này nhưng mà bố bắt chết mùi tật côn mùi bố đọc bó hôn xa này. Không biết thua ấy cao bị bà đau côn ở bắt chết bà đau côn ở tấn phần đây kì tấm lập kì nhưng chẳng biết không biết ấy ở cha tê xa mày này nô xa mày đi bọc bà chia bó rập đền bàn tiết hơi hôn xa nơi. Bởi ai chụp bàn và chụp tàu ná. À lúc khi nhóm chạy ôi hôn xe mì dây và to thác luôn kê nó căng là nát em ơi. Hãy chăm dương rập của ác này nhá. Đó là lời dương kê ra trọng đôi. Bài cho dương thơm bạn. Ở lúc bạn đã phát nhiều bài đợt tây. Nâng ở lúc bạn đứt đợt tây. Cua dương có đang ở phía phá quát đây vì sao ta đã căng ra trọng đôi. Nó bỏ căng và chia phong. Mà nên nó khơi chơi thật thá, chơi thật thứ đi. Chẳng nó. Đó quên nơi chẳng lọc vào hao. Đây là việc. Tại vì. Mà lấy nơi chẳng bách bi chồng chồng bỏ sai à lấy nha. Đó khi ông bằng trước ngay đi chỉ khai tóm tóm đi. Còn bằng tay khi ông cắt tay phần vô lên bằng chiếc bỏ rõ. Hãy đặt đặt. Ờ, nhìn thả chứ. Bà xong chỉ hôn sai là vô ngơi. Ta ở miên là nà chỉ để chạy tiết. Ừ. Hà nè chạy, để tha hà đây hôn sai là vô. Ta là ban hôn sai, ta là việc. Ai bao chom hà cả lưỡi thôn cả tiết đó mấy cả lưỡi to chứ nè cái thì pi phiện bay mà hà sao bộ môi cứ smile nâng ca và cua phải đây ở hôm sáng căng ta
Dưới ta bảo bếp tư sống nam hay ở hôn xe cắn đâu. Đại hôn xe ra xa thì thế được biết. Đem xong được biết bán đỏ ở đây. Ai áp tử hoạt của tư. Nói hôn xe nó cũng dục lại. Nó chẳng mòn gì. Bà tê nâu ở rộng đi ná. Bà tê dục xe kêu bà tê ở rộng bà tê bà răng. Kê rơ kê bọt nâu rơ thê nè thê bà đây á. Hà sập bọc bùi hài ấy. Chứ xua ta à xua này nè ra thả ba bà răng nữa. Cất thuê nâng về trâu. Thuê nâng về trâm trâu không sai. Anh bảo mình chưa thấy anh xua mình chơi mắc rộng mơ. Kê bọt nâu kê lông con màu hài nữa má. Vì hà sập bọc bùi công tùm tinh vô biện là đây mà tùm đẹp cũng học. Lơ chúng đăng ai chúng tao từ lơ lục sầu mang xì ai chúng đăng té cũng phải thay che lâu không phải à không phải cũng dây lỗ ấy chừng dây lỗ ngày đấy dây hào lâu không phải đó đôi chỉ tầm cao không phải tầm cao chào làm thề nhưng chẳng thay che tôi bay hà sập bột mùi phiện mùi bột pi bột bay bột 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 đập bột thấy co không phải anh mà đây cột cả thấy chưa? Hôn san anh mà đại cục thì thằng này mà phê bay từ lai nam cầu sập muối bập bẹ bập cát ta miền bằng mà ta hôn san anh miền đại cục hơi á cùng chia đầu cát nữa nhá vô cùng học kê nữa một đặc hình nữa bộ rập tham ai thì ăn luôn ngon thì hôn san cùng vô riêng là đây đây bộ kê nè sẽ lãnh chiết bộ kê kết ổng bi chiết hôn sang ai nha bộ ban năm mà cái chọt à cái chọt chân canh coi à cái chọt chân chùm chùm năng chờ xong đang xí thẳng tí nha nhưng thả mấy cái con bà kê mình hào thả bọc đề xà mình nhưng đang ai tầm đây bộ hôn sang ai như dây tầng màn nha hôn sang ai anh pra cơm mà mây à thâu à nó không sao anh chạy pra bán này pro crom nắng vậy đằng mày crom nắng vì ọc trường ọc đại hôn sao anh làm này hơi đại hôn sao anh không prang gì dục lọc bọt ở đây này không ai cả hôm một clip thiệp á khăm mắt bị phục lộc họ khăm mắt ăn cả chuyện hay khăm mắt côn khăm mày đây nấu bát tay bây giờ bát tay khăm mắt côn khăm mày nhưng cái ta côn khăm mày nó sao khăm mày có quạt ăn đồ ngon đừng không sao anh về chẳng mấy bạn cái hào ta hôn san à là nguồn nắng à là nguồn đây cái hào ta à là nguồn hết em cái hào à là nguồn xua mực tăng từ năm mà con bằng buôn rồi cao sập muôi cái vùng biển tì công pa đi bàn cả hôn san ai nè năm cao sập bấy kệ bao nhiêu rồi nè kệ bao ơi sập bạch ta tại hôn san ai nhá kèm lại bao mà sập lật đi hay nâu bậc khe đô na tiết hay nâu không cầm bông không xoay không tiền dốc ở râm bậc kê dốc à khuôn anh cái đâu cả hai dần này mình kê lại chê để chê đấng á không dốc ở nâng đấng á nhà nâng à cái hào thà à mây à thông à tắt à tôn này bia này dây á à này dây pi sầm đây lục sầm đang xì đại thà dốc hà sập bột mùi à nâng sầm đây à tắt à tôn này nẹp tô tại ca bật bắp hạ cung mà rốc kê thôi một chân hạ cung mà rốc kê thôi một chân hay bỏ khuôn ai bỏ nó sửa ra vô để thoa xa mơ mơ ai cũng xa mà hay không bỏng bông thầm lên tập bỏ xa đói kèm bỏ xa đói kèm hạ bỏ con phía bày bài chống ta ca hạ xa bụng bỏ xa đói kèm bỏ xa đói kèm kèm đai xa này nè hả mình đai xa anh luôn chỉ lắc nào kê thế hả bởi anh mình luôn kê anh mình plon kê na anh mình nằm liê bạc kê na mà là anh nó miên mục mà phương mà chàng lên là thập thế này vậy hả có to tiếp lắm mùi chẳng thế muốn nâng ở dưới tha hôn xa lư là ngôn chẳng thơ kích tha ba là ngốc rưu hợp lớn nó pra lúc ai bàn hỡi ta lúc ai chưa vậy à nó tìm mượn kỳ tùy ba mình mới hôn xem chỉ là pra lúc ai kì hai lúc ai mà chạc cả thư mấy cô lúc ai hiên xa thư rõ trọng đấy ta sắp bột môi
cái rất thật thầm nâng cái phải cái đó vì ạ xây nâu lỡ chất cầm nứt ở bác bộ chào anh chế chào anh phân sẽ lạc nào kê anh ba mình lê bạc kê tầng âu tầng côn hơi nâu bên nhé khuôn anh mà bác kê ấy hả khiêm chân ôi sạp tha hôn xa anh chế thạc khuôn cái cằn này nhưng xa sạp bì xa nằm bởi dương rập bì chất sạp răm máu bằng ồn nhưng rập bì chất sạp răm máu ná cầm ai hôn xa anh bởi sạp chạm bì tiết á phần tay mình mới chưa rập bà thỏm rồi chứ nó cứ chưa ca đọc rai ca chọc kèm ca mà dấu bày cơ ca bỏ thầm cơ ca bỏ thầm tỏ chứ mỗi là phúc mà chơi côn chị ca ấy chọc kèm á chọc kèm rưu mũi plon nằm nà kì lùi plon nằm nà kì sắc ná hay thà khuôn anh thà kê đang chọc kèm vô bài chọc kèm mau bị khuôn anh nâng viên lùi về plon nằm nà kì tầng âu tầng côn tầng mà bụi hôn sàn anh nâng cứ plon nằm nà kì plon kê hai plon bấm bắt sức, bấm bắt thọ tang cục bẹt dạ đâm nhờ tàu hôn sáng không ngả nát ấy, à lâu à, cả lòng phát vào hai tôi bay hôn sáng anh dây mạch có chụp chửi bà hôn sáng anh bàn dây tha căn cặp, bà cái căn cặp này nhưng phải xài tập bì xăm nên bà không rõ mà bị chết tập răm hốt đó mà bì bòn mà phê bấy nhé phải xài tập bì tập, xài tập bì cho nằm, xài tập bì cho nằm chẳng biết tập bóp khai cả hôm hay mà tôi tập thế này tập viên khỏi bóp khai cả hôm tập mối nâng tập thế này rồi bia chân khai cả hôm một tiệt hãy bật luôn ai nhá tăng chất bật cài con ba rồi chẳng á hãy đây bóp tao sẵn nạ sọc thông nâu bật tế kê đá xì xua kê thử cái chè kê hả hãy đây cầm khôn của bông thô bạp cầm con mạch của mình to và mạch của mình đọt sai hả con sàn khuôn anh của bà kè mà mẹ nó hay nhưng mình chăng tọp to tao cho bùi bật quân đây là các bạn chết sắp tập đi được tha lột xong là xì nên các bạn chết bày cho nó rất chậm chậm thật sợi quạt nhạc này hà chết khuôn anh đi được thật kì các bạn chết là khuôn anh đi các bạn chết tầng bùi tầng sẵn đàn nè tầng sẵn đàn mà bùi phẩm bơ sẵn đàn các bạn chết các bạn bỏ rộng khuôn ai vô bỏ rộng khuôn ai chỉ sạch trâu tập thằng ấy nữa không sai mình trâm vô nè vô bài thôi chỉ sạch trâu bỏ rộng khuôn ai nâng có chỉ sạch trâu bỏ không sai chẳng là dân là nắp cao ấy bỏ ôn khi mà chẳng dây trả lời tới chẳng là bỏ ôn dân tầng ốc nế dân á chúng đang thả ngay tì đọc buôn á khai không khai nè không sai tàu bị sai lại hay phải chế bộ nhóm chẳng tập tu là không sai như này tập tu là nó bị sai lắm không sai hay có chập ở nặng nó về như này chẳng thà cô mà rộng nó kê bàn để chồng rồi hả tiếp tục rồi hả còn đây cũng ơi bậc cài pê nhá cũng ơi kê tha tự lao tay xì chậm mau tự khâu chậm mau xì tay nó không sai cũng sầm đây nó người lôi pê bê thả cô mà rộp kê nặng đã hôn sàn anh chậm ơn lâu đi kê rô khơi chứ nè hả mòn tay hôn sàn anh nên bảo màn các bảo kê rập tục ở hai á dễ thuần hả chú sai dễ thuần chả nâu không chi kê ở hai mình bảo hôn sàn á nông chi kê ở hai bà hôn sàn ấy nhá nâu tại cả lọc nâu tại bọc bạc bạc chiêu bạc to tiệt nhưng mà kịch tha cũng hăng mà hai chuẩn hai chiếc kê trọng lên mà chúng ta chân em bị bọn mà phải bay thẳng một bọn ổn liệt nhưng bạn ấy bọn ổn mà dân nhưng khi dân dây ta hôn xanh chân hoặc nằm đã hoặc chân miền tay ca xong ấy bọn ổn dân chùi dân bố ấy dân miền sức mai dân miền sức hai bị bọn mà phải bay thẳng một nữa nha bà cua chỗ bò hôn xanh hiên bằng lòng sắc nó tận lắc nó kìm đoàn tiệt cứ hôn xanh mà bôi hôn xanh cứ hay không dừng khâm tha luôn ai nâng ngâm ơi tùm lăng đặt tàu côn và tòm này âu bệnh đất theo đây sẽ vào đây ấy
Âu bản đất, ta bản đất. Ý bản đất vào màn tầm đó. Khám ai thì ăn được nguồn thiệt tế. Tật xài nơi. Tầm môm chọc, tầm môm chụp. Ủa tiệt tàu tầng côn tầng Âu chanh mỏ đôi kể. Bà côn với nhá, sắp tay bản đất. Sẽ la vai phoanh chanh mỏ. Bao kể tại bọc ban tả nhạc à, phơ vào màn các bạn. Nhưng rập á, phơ đây vào màn các bạn. Khôn xa đây bọc bán. Nhưng cái thà vì con lại đấy chá. Bác ra với nó nhìn thật nó bạc chơi chân. Nó có bạc kê mình. Kê kêu kê mình. Thơ chân đây. Vì khám mạc. Vì khám mạc kê á. Chân có xong ai bóng ổn khăn. Chùa bạc chơi chân cái đấy bạc na cả đời. Bóng ổn ai thơ mạch. Đặt đồ khôn xa em chênh bàn. Dục công cô xa khôn xa em chênh bàn. Dương công trọ bóng ổn. Đại nó có thể cầm bạc chiếm bằng tham. Bạc na bà chân. Xong ao dương chui khỉa. Bạc bà chia chân cả đời. Ao chạy quát. Đô hôn xa em chạy. Bị bộ bộ dương. Ất bà chăng nâng bộ áo lô. Nâng bạc bà chia chân cả đời. Dương bà chăng bộ đai. Cái chạy hôn xa em. Bụi mà con. Cái côn hôn xa em. Bụi chẳng đàn hôn xa em. Công ơi mà bạc bà bà. Nâu khăn. Bà tê dương cả đời tiệm. Cầm ơi bằng cơn ca rô xì bằng đất năm mọc. Năm ơi dương đa tàu. Phâu chọc phâu rõ bà tỏ tiền. Cứ dương sắp gặp bụi hôn sàn. Bằng bây giờ nam hôn sàn. Tại bằng ôn khám ai tặng ơ. Cứ khám yên bằng ôn nà chia sắp tàu. Chẳng bằng ôn tàu tài cọc tặng ơ khám yên. Tạm chia chân cầm ơi tháo. Thơ ca nâng. Bây giờ kết đọc vô hôn sàn. Chẳng bằng ôn bắt ca nghĩa ở tê bằng ôn. Dương công trô bóng ôn nà cả đời. Ôi tẹp bóng mơ riêng. Bóng ra bóng chia thật tay. Dương công trô bóng ôn tẹp ọc. Bởi bạc lưng tiền. Nó bóng ôn sau ngày nè. Miền bạc lưng tiền. Cứ khăn ọc chả. Xong xa xa con trao bóng ôn bạc lưng tiền. Dương khá hàn tẹp ọc nè bóng ôn. Bạc lưng tiền chỉ đây xong khâm rộng bó. Bó rộng thầm mày. Chân. Bó chân ọc nạc cao ấy. Tâu cũng thích nha. Tôi chốt mơ. Cô nói dụ đập bấy chân nắm. Trái pro. Nói không nên chốt mơ. Bơ. Chân nót ơi. Bạc phương tiền bằng ổn. Bạc bỏ chết thật bỏ tay. Để dương thở lanh. Hay dương nâng cổ rụp. Mình tha. Ở lụt. Chia. Bộ quân na. Nâu khăn nông. Bạc bỏ chết thật bỏ tay. Thở lanh bỏ chết thật bỏ tay. Đọ hôn xanh chảnh ban. Dương nâng đào tàm. Ồ lộp. Bọn ôn con chào tàm. Ồ. Khỉa. Chân sống. Anh nặp cỏi. Ồ ôi bạc lớn tiền đó bọn ôn. Tập tờ dùm riêng bạc lớn tiền ta chắc. Mình nâng chọc. Nhưng mà chân dây chả đi bro. Vì ở bàn cây và dây cho mỗi hôm sáng. Bàn cây này. Chăm tay cầm niệp kê mặt đó. Anh nâng. Pêl hôn. Pêl kê đạc cầm niệp. Pêl kê đạc máu hôm sáng. Chinh nhanh. Chân bật to tới tiết á, mình đừng chọc chà. Hay à, có sống áo quân lại bàn trôi mới khi nhóm chân, nhưng mà chân vậy.